Hi, it's Mr. Barra. Agus inniu, by me declared fui a vehicle. A Corp. Fado. Bachelgar in which. Agus fiú nur a bhí mar níos muile ná na handbatha. Bhí clás rúnda againn. Ar seaswacht. Dúsáid daoine níos lú foiinmh ag rit le gá chus ná mar a dúsáid a duine ar ceithre cosach. Ba hampli úntacha iad a gcuid Corp do bhaisíní I mór a maithasa. A cut a hairle. No me one. Ah, a jawer. Bhfuil. A thuúla tú faoi an Namaste atá an boc seo ag déanamh. A thuúla tú faoi teacht. Bín de ceann is siomh amsci a bheith dín meachán do cín faoi sé. Sin cótrum céine le beirt leathanaigh. Ah! O céir é an réiteach. It's Yogi May! Woo! Barra tá muid chun tóganál, sínig an lábha cléisús an air, asanál, lig don lábha drapa gríon clúas. An is sin done teacht. Sin é an winel takes. Oh, thuúla tú sin? Nílas go faoi sin Barra. Con galore againn, beag nach trí nó ceithre ór gach lá ar an Johan. Smuoinnig ar na faibanna a cruchíonn sé sin. An bhacha tú riamh an chuí a beag an páistí rud éigean suas an talamh. An luban sé a drim an chuí a dhéanamh duine fásta é. Ní luban. Agus fiú gan freastal ar córsa lei ar lámh siú sa bhailte. Denan siad squat furfa. Nóair a rugtarmid bíon na glúiseachtaí furfa againn. Go dtí lá na canúna sin. Dun dun dun. An céad lá scola. Ah, is maithis cuimhin le mé. An céad lá den idicus. Ach, seo híad na fíricí. Bín art si ar caithear suas le 6 óra clé. Rud nach bhfuil na dórtha dúinn. Ní chóir do ghaoine bheith ina sí mar sin. Master, go ceart tú an bugas suas go 10 km in aig an lei, gach lá. Ní dóilm go náróinlumm é sin a bhaint amach a gánaí. Tá an ceann seo go hionach nar bhíonn tú ag siag de desk an láir fád. Ceir lár? Tá muid chun anála thógáil, tairg na gcolainn arás, clíomh oscailtá brandú suas sa spéir, agus asanál an seo. Brahim é. So seo an ceann bó na? Se anáil an seo, as anáil stadar cut, agus anáil bó. Yeah. Yoga! Spar new mate. Some raid on sale. Well, count Wicca. My Brian, my win your Micca. Agus tusa, in the heat on shin. Arg the count. Take shul at the wadra. Neil Madra gut? Fine Madra. Because not Dane Tarmas. Be on Ravelo.